هل مابلي دوين كريدي بدر أحتاب هن مبارد يعني كاستيون أراس أو هلو جوير في هذي أن هبي مابلي ويثير كفري في عدير ما باوب أن فالب لام أم أولين كاستيون إي دايو ديدوغ ما دايو ديدوغ ودي بان كاستيون غالد يعني في بايد شور ديز هدي نعطي ما كاستيون نن دوميو نو هيد ما غان نا بنري بنغوين كاستيون نن هن بيث ديامو بول بنري دوين بل بيث يور تويد فوري Wel, mae pawb am wybod beth mae tywydd yn mynd i wneud fory, nodi nhw, odin. Felly, mae sgwennu'r cwestiwn fan hyn ar y garden ma. Ta, y, o, i, y. Yna, na ni. Wedyn, roi y garden yng ngheg dau o didog. Agod y geg dau, na ti. Lwna ge. Aha. O, hwnnw'n llwyddo'n ara bach. Wedyn, Gwasgu'r botymau, aros y meiliad, a mae'r ateb yn dod allan drwy'r cefn yn ara bach. Dyma ni. O, diar, drychwch wir, mae yna lun o hael fan hyn. Wel, mae hwnna'n golygu bod ni'n mynd i gael tywydd braf heulog fory. O, na dda, yn tyfe. Iawn te, wel, beth am gwestiwn arall, ife, Mabli? Iawn. Helo, Geraint. Helo, Mabli. Helo. I ni wedi dod ar hagor o gwestiynau draw i dau y didog. O, di ar hagor. Mae Ken Kangaroo fan hyn, mae eisiau gwybod beth yw'r ffordd gyflymau hyn di Awstralia, achos mae e'n mynd yno ar ei wyliau, ti'n gweld, Geraint. A wedyn mae Bryn y Bwg am Brai, mae eisiau gwybod sut mae plannu'n ffa. Mae nhw'r cwestiynau fyna. Wel, bydd yn rhaid iddyn nhw fynd ar weilor y pentwr mae Gwynedd. Ie, iawn. Iawn. O, gyda llaw, oedd Hiwkin a Sara'n gofyn, ydy dau y didog wedi ateb i cwestiynau nhw eto? O, dwi ddim yn gwybod e, edrych ti. O, beth yw e, Mabli? Edrych trwy'r pentwr atebion fan hyn, ie, o'r gorau te. O, mae yna dipyn ohonyn nhw hefyd. A, dyma ni, dwi'n meddwl. Ie, dyma ni. O, a ar hein draw i yw cyn y thara ar unwaith te. Iawn, o'r gorau te, hwyl. O, dear. Llywe iawn y gwestiynau fan hyn i'w hateb. Hei, Mabli, beth am roi mwy na un carden yng ngheg dau o didog ar y tro? Wedyn, byddwn ni'n benni yn gyflymach, fyddwn ni. Iawn te, dire. Helo, Nain. Chi'n edrych yn ddiflas iawn, Nain, beth i'n bod? Be? Chi di gofyn cwestiwn i dau o didog, ie? Chi di cael ateb rhyfedd iawn. O, elai. O, beth oedd y cwestiwn, te, Nain? O, chi eisiau gwybod sawl paced o iwd a sawl paced o greision i'w cael yn y siop ar gyfer pobol tan y balam. O ie, welai. A beth oedd yr ateb gyda chi fan hyn? O, rhedeg, plygu a neidio. O, ydy, mae hwnna yn ateb rhyfedd. E, mae hwnna yn ateb hollol wirion i rywun sydd wedi cadw'n heini, yn diwedd. O, wy'n gwybod beth i weithio ti wir ar hynna. O, gwrando, mae rhaid i fi fynd, achos mae Hiwkin a Sara yn aros yma'r atebion yma, ti'n weld. Welai di eto. Hwy fawr. Helo, Hiwkin a Sara, mae fi wedi cyrraedd o'r diwedd. Wel nawr te, drychwch, mae chatebion chi yn fyna. Beth yw'n bod, Sara? Wyt ti wedi cael ateb digri iawn gan dau o didog? O, na, wyt ti wir. Beth oedd y gwestiwn di nawr te, Sara, fach? O, ti eisiau gwybod pa mor boes dylai'r pop di bod ar gyfer coginio teithau? O, welai. Ie, a beth yw'r ateb ger y garden fan hyn? Cymysgwch sment a thywod at ychydig o ddŵr mewn bwced. O, yndi. Mae hwnna'n ateb rhyfedd iawn yn diwedd. Wel, teisen o teisen neu gyd sinen. Beth yw cyn? Be wyt ti wedi cael ateb digri hefyd? O, hwnna. Wel, beth oedd y gwestiwn di yw cyn? O, ti eisiau gwybod sut o gwneud sinen ti a welai. A beth yw'r ateb sy'n fan hyn? Rhowch mewn popdi poes iawn. Rhoi sinen mewn popdi poes iawn. Wel, mae hynna'n hollol wirion yn diwedd. Wel, os neb yn rhoi siment mewn popty, na gos wir. Na, mae'n dyfalu beth ydy beth wyt. Blawd a siwgwr a menyn a gwy, bydd yna sydd mewn teisen. Cymysgu'r cwbl gyda llwy, cymysgu yn y bowlen. Cymysgu hwn a chymysgu'r tas, Hebion bwyrion hanner tas. Wel, ment a thywod a chydig o ddŵr, rhoi nhw yn
Christmas. I'r cwbl gyda'r pael, wff, mae o waith o galed. Cymysgu hwn, cymysgu'r ha, a tebion gwirion hanner ha. Wel, mae beth yw dryswch go iawn, ynddo fe? Wel, mae dau ydydog, mae fe'n rhoi atebion anghywir i nai, i Arthur Ar, i Fisi na i Sara. Beth ar y ddeall sy'n bod yn y ddechadwch? Beth yw'n rhaid i chi? O, o, ti'n meddwl bod dau ydydog wedi bod yn cymysgu atebion pawb. Ie, a dyna pam maen nhw'n cael atebion anghywir. Ie, ie, lai. Hei, wel, beth am i ni trwy'n yn draw i weid wrth Geraint a Mabli, e? Ie, ddech mlaen te. O, gyrra Mabli fach. Denwn ni beth. Dwi'n mynd i ddechrau gyda'r holl gwestiynau yma fan hyn. O, dia. Beth ti'n dweud? Beth ti'n dweud nain? O, ar offeiliad, ti'n dal i ddod yn brysgu. O, dia, Mabli. Dwi ti'n mynd o mlaen, gwed? Beth? Mae yna rhagor y gwestiynau yn dod mewn o hyd? O, na. Mae'r pentwr a tebion yn mynd yn fwy ac yn fwy. Ond yw'r pentwr gwestiynau ddim yn mynd yn llai. O, dia, amwl. Benwn ni, beth nain? Chi wedi cael ateb ddigri i'r cwestiwn? Wel, dwi'n flin, ond beth ateb ar? Chi wedi cael ateb ddigri ar? Wel, wy'n flin iawn, ond allwn ni ddim trafod na nawr, achos mae cymaint o waith na ni. Nawr te, helo? O, beth yw'n mynd i ddigwydd pan yw'n gwasgu'r cymru yma? O, na! Mae dau o ddigon wedi torri fe mewn i nawr. O, dia. Helo, Mabli, mae Hiwcyn y Sara wedi cael atebion rhyfedd iawn i cwestiynau nhw, ti'n gwybod? O, dim chi hefyd? Do, wedi ti nawr. O, dia, mae dau wedi bod yn rhoi atebion ddigri iawn i bawb trwy'r bore am nawr. O, wedi torri. Do? Be newn ni? Beth, Mabli? O, dwi'n gweld. Dwi'n gweld, gofyn i Mabon i helpu ni. Ai draw i weld Mabon ar unwaith, fe ddim yn hir nawr. Iawn, te. O, dia, gobeithio bod Mabon yn gallu helpu ni. Be wedes ti, be wedes ti Ken? Ti wedi cael ateb ddigri i dy gwestiwn? Wel, ie, dim nawr yw'r amser i sôn am na, efe. O, wel, o'r gorau di. Dyr e weld. A beth oedd y gwestiwn di? Beth yw'r ffordd gorau i ddili Australia? A'r ateb? Rhoi twll yn y pwyni? Wel, rhaid rhaid efe fod yn dwll mowr iawn am efe. Wel, dwi'n deall na. Beth Bryn? Mae yna ateb ddigri da ti hefyd. Sut mae plannu ffa? A'r ateb? Mewn awyren? Mewn awyren? Wel, dwi'n deall hyn. Mae rhaid meddwl efo ti hyn. Beth, Mabli? Na, wy'n meddwl nawr. Mabli, wy'n trio meddwl. Wel, beth i ti moyn? Beth? O, dwi'n gweld, rhoi cerdyn nain i Arthur Ar, cerdyn Arthur nain. Cerdyn Ken i Bryn. Cerdyn Bryn i Ken. A wedyn, mae'r atebion yn iawn. Wel, da iawn ti, Mabli. Nawr, dyma ni te. Nawr te. Wel, gobeithio wir Mabon. Gwysio'r cyfrifiadur yma. Wel, mae poffer i offer i gyd yn barod nawr. Beth? Dyn ni'n cwyno am yr atebion bellach. Dim oes. Na, wel, ti fel mae dau o didog wedi bod yn cymysgu'r atebion. Ie? A o'n i ni wedi bod yn newid yr atebion o amgylch, a felly mae pawb yn hapus nawr, a maen nhw wedi cael yr atebion iawn o'r diwedd. Dwi'n gweld, wel, da iawn. Ond mae dau o didog wedi torri o hyd. O, na, dwi'n. Mabon, ti'n meddwl ti wedi drwsio fe? Felly? Iawn, wel, yna ti ffordd o chyde. Na te, Mabon, chybyg o olew, a ie. Dwi'n meddwl bod e'n mynd i wella. Beth, Mabon? O, dwi'n gweld. Mae dau dydo wedi bod yn gweithio'n rhy galed. O, a mae'n bwysig roi ond un cerdyn yn ei gege ar y tro. O, Geraint, ti'n wedi bod rhoi mwy na un cerdyn ar y tro, ti? O, dw. Wel, os dim rhyfedd bod wedi torri, ti oes e, dyna ti ddim ffordd lwytio arno me fyna, ti'n gweld? Ie, cymaint o gwestiynau yma, ond i mi eto ni beth yn bennu. O, Geraint, ti'n anobeithio, wyt e, ti'n gweld, ond chwch, wyt ni fynd mlaen ar gwaith yma, dyfe. Gere. Os oes cwestiwn yn godi, unrhyw un yn holi, pa mor hael mynd i'r ysgol, pa mor hael gweud wedi. Ewch yn dîm am y gore, dyna'r bwyd yn ei yn bore, ewch yn dîm sydd yn siŵr o rai'r ateb i chi. Mae dau o didog yn gwylio'n arferchog, wasi'r bod yma i ni dau a tri. Mae dau o didog yn gwylio'n arferchog,